Pamiętasz, jakże z cię kola matki papierowymi babim żołnierzami, jak dziad bez trosko wpadł i zmiotł ci wojsko, a ty zalewał się bez strumieniami. Koiły wtedy twoje to w domu było ambarasu, gdyś się szykował do pierwszej wyprawy w daleką podróż do bliskiego lasu. Gładziły wtedy twe włosy dziecięce matczyne ręce, matczyne jako dorosły kiedyś człowiek czemu, i matka dłonie wyciągnie ku tobie, przytulnie mocno do ust swoich synów, ze czcią największą ucałuj w podzięce matczyne ręce, matczyne ręce, ze czcią największą ucałuj w podzięce matczyne ręce, matczyne ręce. Kochani mamo i tato, za życie, za trud i poświęcenie, za noce nieprzespane, wysiłek i zmęczenie, my dzieci serdecznie wam dziękujemy i z całego serca wdzięczność obiecujemy. Wiele pięknych kwiatów znamy, tulipanów, fioków, psów. Dla rodziców dzisiaj mam najpiękniejsze kwiaty słów. Słowo miłość za ich troski, słowo wdzięczność za ich trud. Dar to skromny dar dziecięcy, wyśpiewany z serc jak z nut. Najdroższa mamo, w dniu twojego święta pragnę podziękować ci za to, że po prostu jesteś przy mnie. W moich myślach towarzyszysz mi w chwilach szczęścia i wtedy, gdy potrzebuję twojej matczynej rady. Dni były pełne ciebie, jak ty ciepłe. I każda radość miała twój głos, twoje imię. Nie wiedziałam, co znaczy nienawidzić i cierpieć. Ja byłam z tobą i ty byłaś przy mnie. Pod twoim wzrokiem, matko, jak pod wielkim cieniem, za które oddał głody całej flory świata, wyrasta moja miłość i w ciebie się wplata, jak drzewo w głębię ziemi idące korzeniem. Lata po latach, jak woda w głębi, czas już do wzrostu twojego bliski. Czymże ty będziesz, mała dziecino, kiedy wynijdziesz z twojej kołyski? Może ci z czasem służyć tym idzie i szale sądu sprawować przyjdzie. Może twe młode i mężne serce zapragnie szukać sławy w żołnierce i męstwem krzepiąc piersi otwarte, stanąć jak rycerz w bojowych chwilach, żyć jak Batory lub Bonaparte, paść jak Leonidas przy Termopilach. Gdzież ci, dziecino, szukać swej doli?
pomiędzy tylu mądrem i dziwy. Chyba ci szczęście, jakie pozwoli być maszynistą lokomotywy. Nie, nie maleńki, inna twa droga. Ty może pójdziesz wznioślejszą metą. Kiedy podrośniesz, proś Pana Boga, niech cię uczyni wielkim poetą. Śpiewaj, a ludzie to są jak głazy, słuchać cię będą sercem wzruszonym, a zachwyceni uroczym tonem wszędzie pobiegną na twe rozkazy. Oto są wieszcza i pieśni cele. Piwonie kwitną białe i różowe, a w środku każdej, jak w płonącym dzbanie, gromady żuczków prowadzą rozmowę, bo kwiat jest dany żukom na mieszkanie. Matka nad dzbanem z piwoniami staje, sięga po jedną i płatki rozchyla. I długo patrzy w piwonie kraje, dla których rokiem bywa jedna chwila. Potem kwiat puszcza i co sama myśli, głośno i dzieciom i sobie powtarza. A wiatr kołysze zielonymi liśćmi i cetki światła biegają po twarzy. Życzę kochanym rodzicom każdego dnia słońca i szumu zbóż złotych i śpiewu z skowronka i kwiatów, co w maju zakwitały na łące i w darze niesiemy swe serca gorące. Na drogę życia dostałam dwa kwiatki od przyjaciela i rodzonej matki. Więc myślę sobie, mam dwa kwiatki świeże. Teraz się dowiem, kto mnie kocha. Odebrałem na koniec wiadomość o tobie. O, matko, a jesteś łaskawa.
co ja biedny zrobię na świecie, żeby Cię, Matko, o mojej wdzięczności i o moim przywiązaniu przekonał. Czasem mi się marzy, że do Indii pojadę, zrobię ogromny majątek, wrócę jak gnawa milionowy. A to wszystko dlatego, aby kupił piękny pałac i Ciebie w nim, Mamo Durga, posadził i służył Tobie na kolana. Kiedy marzą o Tobie, wracają mi sny szalone mojego dzieciństwa. Ale Ty, moja mamo, jesteś tych snów zakończeniem. Moja najdroższa, ożywienie Twój ostatni list, tak miły i pełen Twojej serdecznej miłości do mnie, napełni mnie także tęsknotą, także bym chciał usiąść na trawie pod domkiem Teofila w ten czas, gdy Ty masz przyjechać wieczorem, widzieć na drodze puls zbliżającego się powozu, który mi Cię przywozi. Potem wrócić się w Twoje objęcia, wypłakać się wszystkich żalów na Twoim sercu, wyskarżyć się ze wszystkich zawiedzionych nadziei i uspokoić się nareszcie przez za zachodem, aby widzieć, jak ta złota gwiazda zachodzi nad Teofila łonami, cicha, rozpromieniona, podobna jasnemu żywotowi prawdziwego człowieka. Za jeden taki spokojny wieczór, za jeden taki zachód słońca oddałbym wszystkie dni zachodnie mojego życia. Oczom matki świeci wiosenna łąka, słońce na drzewach śpiewa i budzi kwiaty w błąkach. A w szarych oczach matki szepce szemrzący strumień. Tak nas wysłuchać troskliwie to tylko matka umie. W błękitnych oczach matki pogodne niebo fruwa, a gdy już zasypiam, matka jak gwiazda nad moim snem czuwa. A w czarnych oczach matki noc do samego świtu okrywa cię skrzydłami ze srebra i błękitu. Dziś dla ciebie, mamo, świeci słońce złote, dla ciebie na oknie usiadł barwny motyl. Dziś dla ciebie, mamo, płyną białe chmurki, a wiatr je układa świąteczne laurki. Dziś dla ciebie, mamo, śpiewasz pach na klonie i dla ciebie kwiaty pachną też w wazonie. Dzisiaj, droga mamo, masz twarz uśmiechniętą, więc niech przez rok cały trwa to twoje święto. Dzisiaj, droga mamo, masz twarz uśmiechniętą, więc niech przez rok cały trwa to twoje święto. Wciąż jesteś przy mnie, tylko ty jedna, ty, kiedy schylasz się nade mną, uważnie patrząc w moje oczy, uciszasz drżenie i mój ból. I chociaż cię nie ogarnę słowem i gestem, jest mi dobrze i mówię ci po prostu, jesteś. Wszystko, po co sięgnę, jest twoje, matko rodzona. Wszystko, co we mnie dobre i piękne, wzięłam z twojego łona. Mowa twa prosta, czysta jak łza, podsyca mi serce i zżera. I rośnie we mnie, i trwa miłość, co nie umiera.